Thank you, God, for giving us this afternoon. And thank you for bringing us here. We ask you to bless everyone here. And we ask you to guide us throughout the whole afternoon that will be here. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Amen. Okay, ndatiimba nyimbo imodzi amene tikuidziwa tiimba, amene sitikuidziwa tiziyimba pang'ono pang'ono. Yesu adza kuwerenga ana ake abwino, ngale zake zowalitsa okondedwawo. Ana ake amonga nyenyezi zamamba, naza naye mokondwa onyezimanye. Yesu adzasonkhanitsa oyera mumtima, ana ake onyezima okondedwawo. Ana omwe amonga nyenyezi zamamba, naza naye mokondwa onyezimanye. Ana inde ana ake ndi nyenyezi zake, adzakhala owalitsa okondedwawo. Ana omwe amonga nyenyezi zamamba, naza naye mokondwa onyezimanye. Amen. Amen. Ndeno Chawa ndi gulu lake atipasinso nyimbo ina yapadera imene amafuna kuzaimbe kuno. Like here. Make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love. cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. Haleluya. Amen. Okay, mada kuna tipase mawu awachokera m'Baibulo, tetose tiisere mene mada akuuliza mawu. Go. Lero ndikugairani mawu a Mulungu. Muli bwanji winayo? Lero ndikugairani mawu a Mulungu. Zina langa ndi Madaiso Belo. Lero tiyamba ndi nkhani ya mnyamata amene anapereka chakudya chake kuti Yesu Khristu adyetse anthu 5,000. Mukuiziwa? Nkhani imeneyo imachokera m'buku la John chapter 6. Sorry, I'm nervous. Yohane. It's all right. Yeah, okay, guy. Go on. Then mnyamata ameneyo timuonera kuti tsiku lina Yesu ankayenda ndi anapeza anthu oti alibe chokudya, anthu 6, anthu 5,000. Ndi anthu anali ndi njala. Njala yankulu. Menepo kuti timuonera kuti mix. Yes. Okay. So the people were hungry and they were suffering. Chichewa. Chichewa? Anthu anali ndi njala, mwamvana inu? Anali ndi chani? Njala. Ne muzimvetsere. So she will translate for me. Mad. John chapter 6. The whole chapter? The whole chapter. Yohane chapter 6. They told me this part. Amafuna hata kuwerengera mzichewa. John chapter 6 chapter yonse. Yomene nkhani imabwerera. Then ndiwerenge verse 7. Ndingamba for verse 1. Just ask. Zitapita izi anachoka Yesu kunka kutsidya lija la nyanja la Galileya, ndiyo ya Tiberiasi. Ndipo khamu lalikulu la anthu linamutsata iye chifukwa anaona zizindikiro zimene anachita pa odwala. Koma Yesu anakwera ku phiri nakhala pansi komweko pamodzi ndi ophunzira ake. Ndipo Pasia chikondwerero cha Ayuda anayandikira. Pamenepo Yesu pokweza maso ake ndi kuona kuti khamu lalikulu linkudza kwa iye, ananena kwa Filipo, tidzagula kuti mikate kuti adye awa. Koma ananena ichi kuti amuyese, pakuti anadziwa yekha chimene adzachita. Filipo anayankha iye, mikate ya mapiri atheka 200 sizokwanira iwo, kuti yense atenge pang'ono. Mmodzi mwa ophunzira ake, Andreya, m'bale wa Simon Petro, ananena ndi iye, pali mnyamata pano amene ali nayo mikate 5 ya barele ndi tisomba 2, koma nanga izi zikwanira bwanji ambiri otere? So there was a boy who had some fish and some bread, and that was the only thing that Jesus Give us space to. Panali mnyamata, panali chani? Panali ndi somba 2 ndi bread 5. Panali ndi somba zingati? 2 ndi bread 5. Ye amafunika zoti adyetse anthu 5,000. Umadziwa 5,000 ije yogwira naija nayionako? Nde akhale anthu amenewo. Ndathu ochepa? Ndi anthu ambiri eti? Nde amafunika zoti adyetse anthu onsewo ndi bread mungati? 5. Ndi somba zingati? 2. Ndapitirize muzimvetsera. So Jesus took the fish and the bread from the boy. Yesu anatenga somba 2 zija ndi bread 5 uja kuchoka kwa mnyamata uja. And he saw that that food could have been made into many, so he blessed it. He prayed for the food and he blessed it. Ndipo Mulungu Yesu atatenga bread uja ndi somba zija anazipempherera. Anazitani? As he blessed the food multiplied and it was enough to feed 5,000 people. Ndipo Yesu atapemphera chakudya chija chinachuluka kwambiri kudyetsa anthu osale 5,000 aja zodakwitsera. Nati Yesu, akhaliseni anthu pasi, ndipo panali udzu wambiri pamalopo. Pamenepo amunawo anakhala pasi, kuwerenga kwawo munga 5,000. Pomwepo Yesu anatenga mikateyo, ndipo pamene adayamika anagawira iwo akukhala pansi. Momwemonso ndi nsomba monga momwe iwo anafuna. Ndipo pamene adakhuta, iye ananena kwa ophunzira ake, sonkhanisani makombo kuti kasatayike kanthu. Pomwepo anasonkhanisa nadzaza madengu 12 ndi makombo a mikate 5. Pamene popo wina aliyense anadya chokudya kukhuta, ndiponso chokudya chinasala. Chokudyanso chimene chinasala, Yesu Khristu anauza omusatira ake kuti achitolere, achisunge, chidyedwanso tsiku lina. Mabasiketi anakwana 12 achokudya chimenecho. So here we learn that with that small act of generosity from that young boy, Ndi apapa phunziro lathu eti lakuti kuchoka ku kantchito kochepa koma mnyamata anapanga chopereka bread wake ndi somba. Jesus was able to feed 5,000 people. In that way, many people were able to know God's power. Kuchoka ku bread 5 ndi somba 2 zomwe anapereka kanyamata kaja, anapezeka zoti Mulungu atazidalitsa anadya anthu ambirimbiri, choncho tinadziwa ulemerero wa Mulungu eti. And love and became closer to him with the small acts of generosity. You'd like to think everyone who was present learned from the young boy to share the little you have as easily as the little boy gave. Ne apapaso iliphunzisanso ifeyo ngati ana inu simukumvetserayo. Iliphunzisanso ifeyo ngati ana, mukumva? Kuti tikathenso kupereka kwa anzathu ngati iwowo alibe, tizigawira ndi anzathu eti. Mese mmadziwa share? Ndiye tizipanganso share ndi anzathu. Kochepa kumene tinako kaja tizigawananso ndi achani? Anzathu. The little boy gave up his food, not knowing what would be done with it. He could have easily also run away with it. and ate it elsewhere and filled up his own belly. Ikadakhala inuyo ana inu mukadagawana ndi anzanu? Simukadagawana ndi anzanu. Koma mnyamata uyu anazichepetsa kupereka chakudya chake kuti anthu adye. Ndifunika tikhale ngati kanyamata kweti. And he did something selfless and thought of others before himself, just as Jesus thought of us before himself by dying for us on the cross. Napa paso ikutiphunzitsanso kuti ana inu simukundimverayo. Ikutiphunzitsanso kuti tithaso ndimenenso Yesuso anaziperekera pa mtanda, anapereka moyo wake kuti ifenso tikathe kupulumuka. Ndimenenso thandiwe kutiphunzitsa chinthu. So us as the young people should also be able to think about others before ourselves and should be able to show the character of Jesus so that other people can become closer to God. Nditeni tonse tizikondana eti, kandi m'bale wako kasi m'bale wako, tonse tizikondana, tizigawana, share share eti. Tizikhala tonse ngati kuti ndife amodzi. Chomwe thano ikuti phunzitso nthano bwino eti. Thano yathu yatha, tendineni amen, amen. Okay. The next story is about David and Goliath. Nkhani zonse zinati zikupitirirabe. Yeah. Mother. Got it. It's okay. Hello? Hello? Hello. Are you all well? Yes. How are you? So I'm going to say something about the Bible, but for the sake of this here, I'm going to speak everything in Chichewa. I think most of you are Chewa people, isn't it? Aha. Thank you. Pano, ndifuna kuti ndineneko pang'ono za buku lopatulika Baibulo. Tikumveka, eh? Baibulo mmene mawu amenewa akuchokera. Baibulo ndi buku lopatulika ndipo ndifuna kukudziwisani kunena kuti mu Baibulo mabuku onse mmenemo alimo 66 ndipo pali chipangano chakale ndi chipangano chatsopano. Mu chipangano chakale muli mabuku 39 pamene mu chipangano chatsopano muli mabuku 27. Onse pamodzi alimo 66. Tamveka, eh? Mu chipangano chakale muli mabuku Genesis, Exodo, Levitico, Numeri, Deuteronomo, Joshua, Oweruza, Rute, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Mafumu, 2 Mafumu, 1 Mbiri, 2 Mbiri, Ezra, Nehemia, Estere, Yobu, Masalmo, Miyambo, Mlaliki, Nyimbo ya Solomo, Yesaya, Yeremia, Maliro, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahum, Habakuku, Zefania, Hagai, Zekaria ndi Malaki. Mabuku amenewa alipo 39 mu chipangano cha kale. Mu chipangano cha tsopano muli Mateyu, Mariko, Luka, Yohane, Machitidwe, Aroma, 1 Akorinto, 2 Akorinto, Agalatia, Aefeso, Afilipi, Akolose, 1 Athessalonica, 2 Athessalonica, 1 Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Philemon, Ahebri, Yakobo, 1 Petro, 2 Petro, Ahebri, Yakobo, 1 Petro, 2 Petro, 1 Yohane, 2 Yohane, 3 Yohane, Yuda ndi Chivumbulutso. Tsono onse pamodzi alimo 66. Ndiye mu Bible ndanena kuti mabuku alimo 66. Koma machapter onse mu Bible alimo 1189 ndipo mavesi alimo 31,173. Koma mawu, tikanena mawu monga tikati pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi, powerenga mawu onse alimo 773,293,692. Mu Bible zonse zikupezeka menemo, kotero kuti mu Bible yonseyi vesi yaifupi kwambiri ndi Yohane 11 verse 35 imene akunena kuti Yesu analira. Komanso pali vesi imene yoti kuti si yaifupi komanso si yaitali, yangokhala pakatikati, ndi Salmo 118 verse 8 imene amanena kuti nkokoma kuthawira kwa Yehova kusiyana ndi kuthawira kwa munthu. Ndipo vesi yaitali kwambiri, vesi yaitali yonena kuti ngakhale ukamaichita study vesi imeneyo ukhoza kuonda nayo. Vesi imeneyo ndi Esther 8 verse 9. Esther 8 verse 9 ndi vesi ndithu yaitali kwambiri pamavesi onse. Koma tsopano pamabuku, buku limene lili lalitali kwambiri pamabuku onse ndi buku la Masalmo, ndipo ili ndi machapter 150. Koma pamabuku onsenso buku limene lili lalifupi kwambiri ndi 3 Yohane. Sono kalata imene idalembedwa ndi Yohane, 3 Yohane ndi buku ndithu lalifupi kwambiri. Tsopano kumapezekanso kunena kuti chapter chachifupi kwambiri pamachapter onse ndi Salmo 117. Salmo 117 ndi mavesi 2 okha basi. Komanso chapter chachitalinso kwambiri ndi Salmo 119. Salmo 119 ili ndi mavesi 176 ndipo ndi chapter chotopesa chonena kuti ukhoza kuwerenga poyamba nkuyamba kusiya nkugona kaye, kuwerenganso kachiwiri nkusiya nkugona kaye, koma kachitatu ko ukawerenga ndiye kuti umaliza. Ili ndi mavesi 176. Tsopano masiku woyamba ndiye kuti Bible idali kungo imangolembedwa chabe, adangolemba monga ngati kalata kapena makalata, chifukwa chakuti machapter ndi mavesi pamasiku amenewo kunalibeko iya. Koma munthu wina wache pa chaka cha 1628, munthu ameneyo dzina lake anali Stephen Langton, ndiye amene adanena kunena kuti aya pafunika kuti pakhale machapter ndi mavesi. Ndiye munthu ameneyo adayika kunena kuti akhale moteromo. Ndipo pomaliza ningofuna kunena kuti anyamata yasungwana, dziko tsopano lafika pakutha. Ndikhulupira kuti mukhoza kuona zimene zikuchitika. Muyenera kuwerenga kwambiri Baibulo. Palibe china chilichonse chimene mungathe kuwerenga monga Baibulo, chifukwa muli kukhala ndi nzeru mukulankhula English bwinobwino choncho, chifukwa chakuti mumakhulupirira Yesu Khristu. Chifukwa ngati simukhulupirira Yesu Khristu, ndiye kuti khala bwino. Choncho werengani kwambiri Baibulo kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akadzabwera adzakutengeni nonse mudzapite kumwamba. Nanga mwandiona ine ndikuona? I don't see, koma ndine mphunzitsi wa Bible CCAP, ndipo ndakhala ndikuphunzitsa ndithu zaka 45 tsopano. Ndiye ndifuna kuti inunso tonse tidzapezane kumwamba. Kumveka ene? Ndiye pomaliza penepene ndili ndi kanyimbo kena kache, koma ndidzangoimba vesi imodzi yokha basi. Koma nyimboyo inunso mukuidziwa, chifukwa chakuti nyimboyo ndi yanu, imapezeka mu Khristu nyimbo. Ankatsogoza ndinkapo ndikhulupira Yesuyo, ndikumbukira kuti tu anandifera pamtanda. Yesu wanditsogoza tu ulendo wanga wonsewo, bwenzi loona ndiyeyo, ndikhulupira mtandawo. Jesus shall lead me all the way. Jesus shall lead me all the way. It is the true and great to live. Oh, I remember Calvary. Amen. Inu alendo tikupempha Mulungu akusungeni pazonse zimene mwatichitira. Tikupempha Mulungu akusungeni pazonse zimene mwatichitira. Za enjoy zonse zinapezeke, ndiye sapanga kuti kwa anazipangira okha kapeti imene amakhalira mkatimo ya za enjoy zokhazokha, amamata okha. Ndiye funa angu kutengani kuti muione imene anapangira. Komanso aumba izozo, ena akhuza kumazionana zimene akhala akuomba. Ndi nthawi zinazo tinaletsa kuti next time akazatipasa nthawi yokwanira, amafuna sapange drama yawo, ndiye tinaletsanso. It's my vocabulary is not very good. Kuteko pamene papanza kuti chatha koma chinali chabwinobwino ndithu chikakha chanywani chimakongola bwinobwino zimene zonse akupanga ndi ana omwewa akasonkhanitsa zachinjoyizo amamata ndithu ndikupanga kapeti kuti azikhalira ndiye zambiri chifukwa cha nthawi sizinachitike amapanga masewero chani ndiye zambiri chifukwa cha nthawi mmene inalili alephera zinazo kuzikonzekeresa kuti iye achite ndithu. Tina nimafuna ningoyankhula chiyambi cha orphanage limene tikuitcha CEDOC, Center for Development for Orphans and Vulnerable Children. CEDOC inayambidwa ndi a director amene nda Nicholas Tengeza amenenso nawo aleredwa ndi Samaritan. Iwo anabadwa m'banja la makolo onse osaona amene ali dadiwo koma pali pano anasala ndi mayi awo okha bambo awo ndiwoti anamwalira 2013. Ndiye ataona mnazo kuti aleredwa ndi anthu ena chinakomeranso kuti nawo athangatire ana anzawo amene akubadwanso mwa makolo aulumali kuti asamapite mtawuni chifukwa kunoko kumene kwachuluka makolo osaona kwambiri ndamapeza zoti akamapita mtawuni muja amagwira mwina mwana ngati uyu kwagwira ana atatu nthawi imodzi kuti azipita nawo mtawuni. Ndi ataona zimenezo omagule na ana ang'onoang'ono ati mapeza kuti talanda kubwera kumazakhala nawo kuno faka akakhala akuluakulu oti okulira okwalanda amene amapeza kuti kunonso akutani akuthawa choti azolowera moyo wa mtawuni uja. Ndiye timalanda ana ang'onoang'onowo kuti asazolowere zimenezo cholinga kuti azipita ku sukulu chifukwa ya chimenecho nchoti anawa ang'onoang'ono amakhala pano kuyambira Monday mpaka Friday akakwanisa zaka 6 timakasakira malo sukulu zaboma kumakaphunzira kumene koko. Pali ana ena ndoti kunabweranso anthu ena mmene mwabwerera inuyomu ana atengana okwana 10 akuphunzira ku private amaphunzira ulere foti anabwera anali director nyake ya sukulu imeneyoyo. Kuchokera pamenepo chifukwa choti anawa ndi chidwi cha sukulu ana onse ndoti amene ali pano pamayeso amene wandoti mwana wina aliyense kunoko wakhoza kupita kuti klasi ina. Ndefeyo kuteko tili ndi chidwi kwambiri ndi mmene akupangira anawa kuti pamawa azazigwira okha pamkono usandi kuti azipita mtawuni makolo akamwalira amasowa kopita ndiyena ndaja amapeza kuti akugona mtawuni m'mabenchi chani ndikumatchingiranso anthu. Nde ife sitimafuna zimene timafuna kuti anawo azakhale ozidalira pa iwo okha akamakula. Anawa alipo ambiri alipo 75 chifukwa kuti apapa tinapumisa kaye kawiki kamene kaka tinali nafe ndi ma meeting timapita ku social welfare ku city amatiyitana ndiye futi cha ma meeting tinapumisa wiki imeneyi ndi pamene timalandira foni kuti mukubwera ndiye ana amene abwera ndi amene koma ana onse alipo 75. Anawa mamawa akabwera mamawa ngati pali zoyenereza ngati phala amayamba kudya phala akatero ena azipita ku masukulu awo aboma amene amapita ku sukulu mamawa akadya amapita akalowe akawerukanso amabwera kuzadya. Amene akupita ku sukulu masana amayamba kubwera kuno nthawi yokalowera ku sukulu kani 10 koloko amanyamuka azipita akawerukanso 4 koloko amabweranso konkuno ndi kuzadya. China chilichonse zoti chimakhala zoti chilipo mpano tikatero timaperekeza mmakomo kukasiya. Ana wasagonera pomwepa chifukwa choti malo amene tili nawo ndi ochepa tinali kumtunda kuti mapanga lendi koma chifukwa chakuchepekedwa ndi amene tinabwera kunoko staff anangozipereka kuti tizikumanirana kuno. Ana akapanga timapitisa mmakomo ana amene akukhalira konkuno ndi ana okwana 6 amene akukhalira kompano chifukwa chakuchepa kwa malo. Iyi ndi mbiri imene timafuna kuti tikudziwitseni kuti CEDOC inayamba bwanji. Zikomo. Zikomo kwambiri. Mwatipasa pa nthawi ino tili ndi kamphatso kamene takubweretserani, ndiye tipempha gulu lathu tiyambe kutenga zinthuzo kuti tiwapatse, tipereke kwa anawo. Tikhoza kumayimba nyimbo imene Ndikuchula, takuchula, shule zako iwe sisi, zina lako lasowa, iwe sisi, zina lako lasowa, iwe sisi, zina lako lasowa. Mungu kodi anulangalilino. Okay, tipeterani nyimboyo ndiyo kuti akamutchula iwe zinakuzoizoizokalako ngabatochera zinakuchire ndokuyekubasitali tikupanga zoimba tikangoimbe ndamagoti yesese kuti akamutchuleso tchule zako kuti tonse tikapezeke kuti Mwamba. Tiyambireso. Mungu zina lina lasowa, Mungu zina lina lasowa, Mungu zina lina lasowa, Mungu kodi lanu langa lilimo. Kalacheru ndikuchula, takuchula, shule zako Lilo zina lako lasowa, Lilo zina lako lasowa, Lilo zina lako lasowa. Mungu kodi langa langa lilimo. Kalacheru ndikuchula, Loje iwe lonje zina lako lasowa, iwe lonje zina lako lasowa, iwe lonje zina lako lasowa. Mungu kodi lako langa lilimo. Kalacheru ndikuchula, Kalacheru ndikuchula, iwe yami iwe godi zina lako lasowa, iwe godi zina lako lasowa, iwe godi zina lako lasowa. Mungu kodi lanu langa lilimo. Kalacheru ndikuchula, Kalacheru ndikuchula, iwe Andrew zina lako lasowa, zina lako lasowa, iwe Andrew zina lako lasowa. Mungu kodi lanu langa lilimo. Kalacheru ndikuchula, zina lako lasowa, iwekela zina lako lasowa, iwekela zina lako lasowa. Mungu kodi lako langa lilimo. Kalacheru. Eliza. In it. In it. In it. Okay, back. Okay, veterane. Ndiye pa nthawi ino tifuna tingopereka imodzi mwa mphatso zimene tabweretsa ndizochepa kwambiri koma tikuchita tizikuthandizani pakanthawi yochepa kuchokera ku Pioneer Hill Pathfinder Club. Mupangenso mwina sanajambule bwino. Zikomo kwambiri tikafika pano ndiye kuti zimene tinabwerera takwaniritsa. Kwa inu teke nako pamodzi wa ma-elders atipempherere tisananyamuke. Kubwera kwanu sitinayembekezere kuti zingatero koma Mulungu yekha ndi amene anakukankhani ndithu kuti mufike malo ano. Ambuye akudalitseni koposa chifukwa cha chimenechi. Mumve kuthokoza ndipo mukapita kuchechiko mukatithokozera. Ambuye akudalitseni ndithu. Mtima umenewo musausiye, mudzachitirenso ena amene akusamaliranso ana ngati amenewa komanso onse amene ali ovutika mudzachitire chimodzimodzi. Ife zonena zambiri tilibe, kwathu ndikuyamikira ndithu. Take maso ndipemphere. Gracious Heavenly Father, we are grateful and thankful for allowing us to come and gather here this afternoon. We are thankful for the precious gift of life. We would like to pray for the staff at this institution. May you continue to aid, bless and guide, Lord God, as they do work in the community. It is our humble and earnest prayer kuti tonsefe tikamapitiriza moyo yathu tizikumbukira kuti tili ndi azibale athu amene ali kunoko komanso nawonso kupempha kwathu ndikoti mudzawakumbutsa kuti alimbikire akamapita mumasukulu ndi zina zimene angapange. We'd like to ask for your continuous blessing upon every single one of us. Watch over us, protect us. Sikozopezeka kuti mwina sitikumanaso pa dziko lino lapansi, koma tikupempha kuti wina aliyense panopo should remain faithful kuti tizakumane in the world that is to come. In the precious name of our Lord and our Savior Jesus Christ, who gave his life on the cross, we pray now, amen. Amen. Zikomo kwambiri Ambuye akudalitseni pamene tikubwerera kwathu. Please bring back those things. Matsamangomba amangofuna kuti aphunzise kapangidwe atenge pachechovuta See, I want to take a picture of this. Mafuna nawo azikapanga.